Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sering kencing berdiri? Jangan bohong kalau kamu sering kencing berdiri. Ada alasan yang mengatakan mengapa dia kencing berdiri adalah karena susah lepas celana katanya. Ngapain juga pakai dilepas celananya? Susah buka resleting, celana saya terlalu ketat, ini itu, karena ini karena itu. Karena masih muda, karena masih ganteng, masih gagah-gagahnya, masih kuat-kuatnya, hingga efek negatif dari kencing berdiri belum terasa. Dari pengalaman seseorang ya, ini kejadian beneran. Orang yang sering kencing berdiri, dia akan merasakan di sini. Pada bagian ini kita anggap itu ya. Jangan porno ya, ini cuma contoh. Pada bagiannya ini akan terasa ada yang keluar sewaktu orang itu berdiri. Kacaunya, dia akan merasakan keluar ini sewaktu dia salat. Anggaplah salat Isya, telah 2 rakaat, tiba-tiba terasa ada yang keluar di sini. Padahal kencing sudah terkuras menurut perasaan dia. Efek lain, akibat lain, masa ditiup lagi ini? maaf anginnya kurang sebentar. Lete kayak gini. Maaf. Kalau orang sering kencing berdiri, dia akan merasakan sakit pada perut bagian bawah. Satu ketika dia akan merasakan ingin kencing lagi, padahal sudah kencing. Ketika kencing lagi, yang keluar cuma sedikit. Akhirnya dia bingung sendiri. Ini mau kencing atau tidak? Sebab ketika dikencingkan, yang keluar cuma netes-netes. Ditahan-tahan, terasa sakit. Mirip dengan orang yang benar-benar mau kencing. Nah, di situ telah benar-benar kacaunya sistem perkencingan. Susah ini. Anginnya kurang beneran. Oke, nggak usah pakai ini ya. Langsung tonton bagaimana cara untuk kencing yang benar. Tonton, simak, dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan share channel kita. Insya Allah bermanfaat, dan ini dia. Perlu kita perbaiki bahwa kencing yang benar itu adalah jongkok. Apa hikmahnya? 1, nanti insya Allah saya akan kupas hikmah daripada kedokteran. Bagaimana cara jongkoknya? Yang pertama adalah seseorang kencing jongkok itu, saya ngadep ke sana, ini posisi kaki belakang. Jadi, maaf, bukan begini. Bukan kaki ini rata. Tidak, bukan begini. Ini. Tapi adalah dengan cara, ini saya tunjukkan ke belakang, dengan cara kaki kiri di belakang, gini, kemudian ini, apa bahasa Indonesianya apa ini? Bokong atau pantat, ngapunten ya di masjid ya, tapi saya sampaikan nggak apa-apa ya. Ya, ini terus kemudian diletakkan di sini. Nanti saya ngadep ke sana yang ini. Ini jadi seperti ini. Monggo, kalau ada yang langsung praktek nggak apa-apa, karena belum tentu bisa. Ini. Terus kemudian saya ngadep ke sana. Kaki kanan berada di depan. Celak, ini tadi di belakang. Ini. Begini, kaki kanan di depan, kaki kiri di belakang, ini tidak boleh duduk gini. Jangan begini, ini najis semua. Jadi ini, monggo, latihan Pak, belum tentu bisa. Nanti ini berhubungan dengan toharo. Kalau kencingnya tidak beres, wudhunya pasti tidak beres. Kalau wudhunya tidak beres, sholatnya tidak beres. Nah, ini. Terus kemudian yang kedua, kalau posisi seperti ini, seperti ini, maka kelek tadi posisinya seperti ini. Dia juntit begini. Sehingga setelah ini habis, dari kantong kencing habis, maka dia masih ada sisa di sini. Masih ada sisa di sini, di saat nanti saya praktekkan. Kencing berdiri. Saya coba. Kamar mandi, saya kencing berdiri.
Banyak kan? Di tempat-tempat itu kan kencing berdiri yang dibuat kayak gini itu kan banyak, Pak. Terus kemudian saya coba sampai habis. Habis, sudah saya lihat habis betul. Kemudian saya ambil tisu. Saya letakkan di sini. Saya ingin coba, saya letakkan. Kemudian di saat saya rukuk, saya coba di kamar mandi, saya rukuk. Ternyata ini dapat tekanan basah tisu. Basah. Bagaimana kita sholat, tapi nggak terasa. Kenapa? Karena dia sudah lewat dari klep. Kita pakai celana dalam, ya toh? Pakai celana dalam dari katun atau dari kain. Kira-kira tampak nggak? Nggak tampak, tapi celana dalam kita basah dari urin. Najis nggak celana dalam kita? Bagaimana sholatnya? Bagaimana wudhunya? Ini yang kita lupa. Bagaimana cara benar yang benar? Jadi satu tadi jongkok. Kemudian yang kedua, posisi pundak. Ini pundak kita. Ini bukan lurus. Kalau lurus dia masih segini, maka dijatuhkan. Ini dijatuhkan. Jadi ini seperti ini, bukan lurus begini. Bukan lurus. Tetapi ini jangan gini. Ini jangan. Nah, gini duduknya enak banget. Plek, ini kemudian dijatuhkan. Nah, di saat dijatuhkan itu, maka posisi klep tadi yang seperti ini, dia akan turun ke bawah. Dia akan turun, seret, akan ngadep ke bawah. Sehingga dia akan keluar habis. Seret, akan habis. Ini. Yang kedua adalah seperti ini. Ini enak banget. Setelah selesai habis, kencing, habis, terus kemudian kadang-kadang masih tersisa. Itu boleh digoyang. Tidak perlu berdiri, boleh digoyang. Enak digoyang. Karena posisi seperti ini tadi, apabila kita goyang, dia berubah. Berubah, dia akan keluar lagi. Jadi cukup ini saja. Celak, plek, langsung dia keluar. 2-3 kali gak apa-apa. Insya Allah dia akan habis. Nah, setelah selesai seperti ini, yang kedua adalah hendaklah berdehem. Hendaklah berdehem. Ini yang kedua yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah berdehem. Bagaimana cara berdehem yang benar? Ini juga penting. Berdehem yang benar itu bukan bukan. Berdehem yang benar itu perlu belajar. Gimana cara berdehem yang benar? Adalah dengan cara tarik nafas. Di saat ini tarik nafas, di saat seseorang tarik nafas, ini paru-paru mengembang, set, kemudian ini ada batas antara rongga dada sama rongga perut, ini ada namanya diafragma. Diafragma itu pembatas. Di saat seseorang narik nafas, itu seperti mangkok atau piring atau cakram, di mana dia akan lurus. Jadi diafragma di saat kita narik nafas, naik ini, lurus. Terus kemudian di saat kita hentakkan, dia akan ces begini. Di saat begini, dia akan menekan rongga perut, kemudian dia akan menekan daripada kantong kencing. Sehingga yang ditekan adalah bus, dia akan keluar. Tetapi kalau lego dek kini, belum. Jadi, tidak keluar. Gampang ya, seolah-olah gampang. Saya belajar berdehem itu 15 hari. Yuk, bagaimana cara berdehem yang benar?